Xuaca de Venancio, mujer de fe bien probada. Hombre, no perdía novenario ni la misa de Alborán. Venancio y era al revés, pues el día que se casó, se amasa somolfocicu a la iglesia donde casó. Bueno, para decir verdad, volvió el día que bautizó a los dos niños y gemelos que la mujer parió. Y eran estos rapacinos entre sí tan semellaos que no eran distinguilos cuando se estaban callaos. Y dice estaban callaos porque al venir a este mundo, uno salió un charlatán y el otro brutín. Muchas vueltas y revueltas costó a su castineño sin atopar en ausencia nada que diera remedio. Fue a consultar con la iglesia y dice hoy el señor cura, llévalo a Fátima, Xuaca, solo un milagro lo cura. Tras de mucho recatear, Xuaca convenció al paisano para que vendiera dos vaques, tres ovejas y el marrano por mor de sacar dinero, pues el viaje era caro. A otro día por la mañana, Xuaca agarró al rapacín y en un taxi que alquilaron emprendieron el camino deseando en casa Venancio cuidando al otro guajín. Llegaron de madrugada al recinto del Santín y de llantre de la Virgen Xuaca rezó por el guajín. Después, sin perder más tiempo, metió al rapaz en la pila y el guaje pegó un glaíu al topar el agua fría. ¡Millagru!, dijo la siente. ¡Millagru!, dijo la madre. Y fue camino de un teléfono para contarle el caso al padre. Dice ella, ¡faló, Venancín, faló! Y dice él, ¿y qué dijo, vida mía? Dice ella, nada más meterlo en el agua, dijo, ¡hostia, está muy fría! Dice él, ¡ansina que dijo, hostias! ¡Hostias, les que te voy a dar cuando vengas, o babaya, que deseaste el mudo aquí! ¡Y llevaste el que falaba! Vale, Jesús. Gracias, amigos. Quiero deciros que tenemos que reímos un poco. Vamos a ahuyentar estos problemas esperando superarlos. Y que hay que ahuyentar y vivir un poco el pasado porque hay un refrán que dice que la risa cuesta menos que la electricidad y da mucho más calor. Bueno, a mí, aunque me veáis de estos faches, la verdad, ya pierdo por todos los empaquetadores. Bueno, ayer todavía me dijo la mujer, Pandiella, estoy disgustada, menguote la colgadura. Y dice de mala hostia, está cargando, no lo ves que no tengo cobertura. Dice ella, pues a ver cómo te arregles, ¿eh? Que te den un tratamiento, porque si no te despacho por falta de rendimiento. Bueno, yo quiero deciros que los aplausos también, hay quien dice, yo no quiero aplausos, los aplausos para los artistas humildes y de la ciudad como de Avilés nosotros, es el pan nuestro de cada día. No pedimos dinero, pedimos aplausos. Así que aplaudid lo que queráis. Y es lo que voy a ganar, y no como la Pantoja, que lo ingrese en la libreta y no lo quiere declarar. Mientras trabajan, escuchan los cuentos, meriendan, ya ficieron el bálago, el yabor ya está fecho. Entran en el barrio, llegan los emigrantes, a los que las condiciones en La Habana les hizo prosperar y les acompaña hasta su asistenta, causando asombro entre los jóvenes rapaces que vienen a bailar, a cantar, a escuchar cuentos, a hacer juegos. Y como veis, no están exentos de la picaresca típica.
Y os quedamos destellado, tocamos pandero novo. Os quedan del otro lado, tocan la punta do corno. Pasa el aire por Feture y a la braña foi a dare y a Gregorio el de Maurín derribó y un balagare. Y en la braña de Feture robaron un cobertore y el que lo robó decía mi alma y si fuera mayore. Vaqueira la tua vaqueira y era buena pa' señora, calzadina de madreñas y el pelo puesto a la moda, calzadina de madreñas y el pelo puesto a la moda. Cortes y arena ribeira, ni contigo ni con nadie. Si me quieres emburriar, vas a emburriar a tu madre. Levanta la saya, nena, que te la voy a meter. La media por un zapato y un zapato por un pie. Madre mía, estoy encinta, fía mía, tarazón. As castañas que comiche, de que castañero son. Y ahora no toco más el rabu de la payecha, porque no sale a bailar el de la manga mariecha. Porque no sale a bailar el de la manga mariecha. ¡Vamos! Y ahora no toco más, acabóseme la gracia, y la poca que me queda voy a dejarla pa' mi casa. Y la poca que me queda voy a dejarla pa' mi casa. Y la poca que me queda voy a dejarla pa' mi casa. Y la poca que me queda voy a dejarla pa' mi casa.